Maitei Ñanderuetépe, che réra Sandra Candia Martínez, temimbo'e Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. Péina ko árape ha'ese peẽme peteĩ ñe'ẽpoty hérava Che retã Paraguái. Ha he'i kóicha. Che retã Paraguái, peichaitépa neporã, remimbi ha rejajái, ha ág̃a katu nandepo'ái, mamove ndajahechái mokõi upe ndeichagua, ha ikatúpiko va'erã repu'ã che Paraguái. Hi'ãntema rohecha repo rejytyviro ha upévo tove toso hasypeve pe resã. Yvága rehe epu'ã ko'ýte jepytaso ha orépe ore korasõ tove teipiro'y. Maymáva ne memby hi'ãntema ropytu'u topami pe jepyayhu, ñorãirõ ha pokarẽ. Ha'eve mante ore ave tesaýpe rojahu, hi'ãntema ore porayhu ipoty ha oñeñopẽ. Che retã Paraguái piko péicha ndevarã, ne memby nde rayhuha nde rehe ndorepo'ái, epóna esapukái, emondoho pe resã ha topami tekoasyeta che retã Paraguái. Aguyje.